này bữa nó cứ mấy cái mau nó bữa ăn mùng cái bài là thành cái gas pan nó bữa gan bữa xài mùng đi bữa ăn cái gas pan sẽ khai nè hôm nay bữa ra sang nó bữa đồng chi cái đồng quá thì cái nó gan cho lui nó nó tôi như tôi thì cái khả cái quá nó cứ mấy cái mau đây cái nó ăn cái bữa bữa nó ăn mà bữa sợi càng nhất sẽ cái mà thâu cầm nó con mắt cái này cái quá nó nấu cái cái sẽ cái mau nó quá nó tại sao YouTube đây đấy nó bữa ăn cái cái mấy nó cái mấy YouTube đây khả cái giá YouTube đáng là nó bằng thằng nó gọi nó 바로 뭐 부지 수지야 분이 성사로 재미야 되니 내가 너 그마우 흔히 바이 내가 너 보냐 말다 가죠 ngang 버런 제 가냐 버런 Chal kisi sa sigang khungsan no khungo jingjal kotor asai mani o Patimung no tuyi YouTube ya khaiba kok tuma thumna ro awai mani je khorokcha bari ni bwsai ni khogni kok tui je kok sil jajak tongmani kok sil janai ni mung Bikram Deborma kami borokathal Makam Bihik ni bumung Kalpana Deborma o jorao Kalpana Deborma ni bwsai Bikram Deborma o bahai je kok sil jamani Bihik no kisi sa khamia ngai malangklang mani yagulo nokni nokhor thangka hnai phiaba Bihik Kalpana Deborma haino hai kaham kereng ni bisingo kok firong mani bising tui Rakdama Rikha Bwsai Bikram Deborma no nokni ongkhoriya no ongkhoro hnai haino hai YouTube Facebook rogo awaina chaitokhai yakhaiba ke kok tuma thumnai rok kobui bujiya wei phunuknani chaitokhai Bwsai ni saka bo khobui je o YouTube awainai rokno kebengei PS habanogo Mamla khlainai hnai tai bini khuktui obo kok perkha je nukhungkha mani 10 bosor hai ongei thangka phiaba nukhungo rang puisa ajina lama thangyawei salbrumno phekjengna mani chawi phekjengna mani bai kubului yakhaiba drugs sidi nungei gobangla drugs sanai rok bai mang salbrumno jora lairiwi tongo yakhaiba sidi phekjengna mani nungei tongma bai obo hai khlai nukhungo jingjal asai yogya nokni ongkhorei haino hai mafani nogo maphai fika Kalpana Deborma neni mung tamo Kalpana Deborma tangi ring nang sanga tamni bagai mari enggak sih dara ani Bwsai মানে আনি বাগে ইউটিউব আনো কমাই না কমাও হই ব ইউটিউব ডাইরি দিব গা থানা বব মেশিনদারে রখাই দিব nen Bwsai mung tamo বিক্রম দেবর্মা para beng bene মকামান Bwsai para বরকাথা berkatan Makam bofun kokabo অব গা 17 তারিখ রগ ব ডাইরি মানে ইউটিউব আনো কমাও bo thanao mising dari khai মঙ্গিয়া থানাব ngene mungya tharam thangka এ থাঙ্গা থাঙ্গै সারসই মালাই ফাইগা tam hin bro বরখাই আবনো বড় আনি Bwsai হিংগা তা কমায়ানো কমাও নে তারে মেশিনদারে খাইরি ফাই দর গস রিদি ফাই দিনি বরক সাগাতা tagnin Bwsai beng to bong gai bin parano to nangkhani nogo angkan nogo an man nogo faimani baloka ang 1.5 বছর হাই কাই তো হইগা bobo hai ki tamung lai deng der bosor ung tong hayara bong gai kok hnaया bobay ang সংসার খামো অনেক baloka do 10-12 বছর হাই খানা ব 시드로 누구 드락도 싸우 gang বড় অনেকবার মানে লয় ছাড়ি দিনি হিংগা ব ছাড়িয়া gang বসলে নাইয়া বাঙ্গা বসামা সাতঙ্গু গা বসানো বসং পরিনানি লগরিনা নাঙ্গো গে জরাং পয়সা দরকার দেবা গব সালবাকে রাং ব কাম ব খায়া রাবাত কিসা রাখাंखाय आसबै दंगो साबं साबं फुननायो दराक जानो रबो दंगो दल खायो सिदरो नंगो आते केमं दंगो गां जलुइ नंग नंग खरि फाया abo ngorni neni yang ni ma babo bai bini bang babo song kesara ro no ta hemili na bagai salai kolai abo haidang kha बंगनर थांगा थांगै सालायगासों थांगै सालायमान परे borok apuru kai ko kunu saya kangno sayang ga tingino ang oro phayo jinjanggo ang ponche to kagos khilai rika salanya phajingne nge borok det kaisa rika ga det to borok phayang gai jung borok nai singa ga tai onon dino det di mani pore borok phas phailia nga tabuk jebo mising dari khlai pemani boro baige nono kharo ne bofru mane butu ingi nono bo mising dari khlai kha abong kai ang yongsongni parawo thanga dujimchi thango abose bo budike parani borok do bono sasi do bo budike ano nongni gori hinoi bo kemai na kemau hinoi bo ano misindare khairi phayo gang tang dino nogo phagya ang kis kemai gang nogo phagya ta tang dino no nu hoi YouTube nu neni yang son nok boro ani yongsong nong ge yang kang ro sorobo kagana sara chakuma phasing nga tabuk nang sarnai mani hinga bo bai sarnai paithago abono bo taiwisa judi ano ti khaye kemai na kemau hini bo YouTube ro judi dai rikha gang kai bana kemai ti kemau dai rikha kai abono angkai bri borok ba ani ma bo sori hamya gang ya se kera ma thangu kam ro kono ma khane a nge bana no nu yang kai se kemau hini bana taisa YouTube dai ri nai gang kai abono je kun ja thapang kam khai na ngan nge bo judi an taisa kemai na kemau ni YouTube ro dai rikha nge ja YouTube dane rong no bang sanam sung ko nyam sung go borok bo buje sujiya buni songsaro
saimian te ni legano Kwmao hini bai legano bunyo bail ta khaitu ngangke ang boron je khane borong no ba ang judi cash pan di nai bona Kwmai te Kwmao hini bora ani mungri bail khai kangke ang cash pan ne bong no bo gan Bwsai mungri bo ang thana thangge cash pan te se khai ri ne ang bano Kwmao hini sakai tabule din na sena phone no ba kgrang ihi kok rok sale yang bo bai kok salia busik lom khabo drak sagibo Bwsamani baluk jang no ang abono 3 বছর hai ka kana bosaman baluka bo hodi bodi bo no gomang jahabu bo biang butang seme kobor haisi bo ko kaham hamya Bihik Bwsai bo ko kaham ga saya bo hodi bodi bo no ka sawo honi ba tar baju bo ade khemang se rang poise baji anga anga busala kosto ke soi tongnai ba niji mang aji woi niji bo asale saimia bele gang kuno bwsa butuni bagai bo porasuna bagai bo wansu ge anga ang bo joli nong nong kori phaikata no kungo hati habara koba kusirok Awai beri besar tu kabang ma nini thogri nini nana rokom ko ma awai mani khni dang awai rali di nana abo ba tuino jeng asuk bosor kai jemani jeng alkase semono sa alkase abo bo mairum bo pai semeya mairum pai ke hati somoso ri semeya pai meya